thiab. Lus qhib thawj ntawm no Yaunas na, phau Yaunas no zoo tsis thooj li lwm phau ntawd. Lwm tus cev Vajtswv lus uas muaj nyob hauv Vajtswv txoj lus uas hais txog ib tug cev Vajtswv lus uas tsis mloog Vajtswv lus. Vajtswv txib kom nws mus rau pem lub nroog Ninivas uas yog cov Xamalis, Xamalia, Axilias, Axilias, uas ua yeeb ncuab rau cov Yixalayees lub tuam ceeb nroog. Tiam sis Yaunas tsis xav mus rau pem, raws li Vajtswv kom nws mus, rau qhov nws paub hais tias Vajtswv yeej yuav tsis ua kom lub nroog ntawd raug puas tsuaj li. Tom qab uas nws raug kev txom nyem, nws mam li tig rov los mloog Vajtswv lus. Thaum kawg Yaunas chim heev rau qhov Vajtswv tsis ua raws li tej lus uas Vajtswv hais rau Yaunas ua ntej thaum nws tseem tsis tau sawv kev mus. Phau ntawv no qhia hais tias Vajtswv yog tus uas kav tag nrho ib puas tsav yam uas nws tsim, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj uas nyob hauv phau ntawv no yog Vajtswv qhia hais tias Vajtswv yog tus uas muaj txoj kev hlub thiab hmov tshua. Vajtswv yog tus cawm thiab yog tus zam txim rau txhua tus uas ua yeeb ncuab rau nws haiv neeg. Twb tsim nyog nws ua kom cov yeeb ncuab raug puas tsuaj los nws tseem zam lub txim rau lawv thiab. Lub ntsiab lus Yaunas chim rau Vajtswv yog vim Vajtswv tsis hais ua ntej thaum Yaunas tsis tau sawv kev ces Yaunas thiaj chim ces Yaunas thiaj tawv ncauj tsis kam mus. Ces qhov no yeej yog ib qho uas peb tau muab coj los saib zoo zoo luj rau peb lub neej thiab peb muab cov no luj rau peb lub neej tias thaum Vajtswv txib peb, Vajtswv hais peb, peb yuav ua li cas, peb yuav mloog, peb yuav mloog Vajtswv li cas, es Vajtswv ho qhia peb li cas peb thiaj paub ua ib tug me nyuam mloog lus rau Vajtswv, peb thiaj tsis raug ntses qos li Yaunas na. Ces leej twg ho tso tus los nyeem ntawm. Tej mo kuv nyeem os. Kuv tsis tau los koom nej hlo li rau qhov vas xaum tim no kuv thiaj laib los na yom. Nej zam txim pub rau kuv na. Ok, ntawm Yaunas no nws tsis muaj lub ntsiab lus loj lawm yom. Nws tsuas muaj tias Yaunas no xwb yom. Ok, hais tias nqe 1 nws tias, muaj ib hnub Vajtswv hais rau Yaunas uas yog Amitais los tus tub. Vajtswv hais tias, koj cia li mus rau pem lub nroog Ninivas uas loj heev thiab qhia rau lub nroog ntawd, vim lawv tej kev phem, vim lawv ua tej kev ua phem ua qias twb nrov tuaj txog kuv lawm. 3. Tiam sis Yaunas xav khiav tawm ntawm Vajtswv mus, nws thiaj mus rau lwm qhov lawm. Nws mus rau hauv lub nroog Yunpas. Thaum nws mus txog nrad, nws pom ib lub nkoj uas tab tom yuav sawv kev mus rau tim lub teb chaws Xanpees. Nws txawm them nqe nkoj thiab nrog cov neeg ntawd mus rau tim teb chaws Xanpees, kom nws nyob deb ntawm tus Tswv. 4. Tiam sis tus Tswv tso cua daj cua dub hlob heev los ntsawj hiav txwv ua rau lub nkoj yuav toj. 5. Cov neeg uas nyob hauv lub nkoj ntshai heev thiab quaj qw, nyias thov nyias tus vaj tswv pab. Lawv thau tej khoom hnyav hauv lub nkoj pov tseg, pov rau hauv hiav txwv. kom lub nkoj sib. Thaum ntawd Yaunas mus pw tsaug zog rau theem hauv qab lawm. Rau, tus thawj tsav nkoj nqes mus pom Yaunas thiab hais rau nws hais tias, Koj tseem pw tsaug zog ua dab tsi? Cia li sawv thiab thov koj tus Vajtswv pab, tej zaum nws yuav hlub peb thiab cawm peb txoj sia. Xya, cov neeg hauv lub nkoj sib tham zom zaws hais tias, Cia peb sau sawv daws npe thiab rho ntawv saib leej twg yog tus ua txhaum thiab ua rau peb raug kev txhawj kev ntshai li no. Lawv txawm pom zoo ua li ntawd, ces lawv rho tau Yaunas lub npe. Yim, yog li ntawd lawv thiaj hais rau Yaunas hais tias, Koj cia li qhia rau peb tam sim no saib leej twg yog tus ua txhaum thiaj li muaj tej xwm no. Koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Koj tuaj lub teb chaws twg tuaj, thiab koj yog haiv neeg dab tsi? Cuaj, Yaunas teb hais tias, Kuv yog neeg Henplais. Kuv pe hawm tus Tswv uas yog Vajtswv tus uas nyob saum ntuj. Nws yog tus tsim lub ntiaj teb thiab dej hiav txwv. 10, Yaunas qhia rau lawv hais tias nws tab tom khiav tus Tswv. Cov neeg hauv nkoj ntshai heev thiab lawv hais rau Yaunas hais tias, Qhov uas koj ua no yog ib qho tsis zoo thiab tsis tsim nyog ua hlo li. 11, cua daj cua dub ntsawj hlob heev zuj zus. Yog li ntawd, cov neeg hauv nkoj thiaj nug Yaunas hais tias, Peb yuav ua li cas rau koj cua thiaj tu? 12, Yaunas teb hais tias, Nej muab kuv pov rau hauv hiav txwv, cua thiaj yuav tu. Kuv paub hais tias kuv yog tus uas ua txhaum lawm, thiaj muaj cua daj cua dub los ntsawj nej li no. 13, txawm yog li ntawd los cov neeg hauv lub nkoj tsis ua raws li Yaunas hais, lawv pheej dag zog nquam kom lub nkoj mus lawm tim ntug xwb. Tiam sis cua daj cua dub pheej ntsawj hlob heev zuj zus tuaj ua rau lawv nquam lub nkoj mus tsis tau rau qhov twg li. 14, yog li ntawd, lawv thiaj tsa suab thov tus Tswv hais tias, Tus Tswv, thov koj tsis txhob rau txim tuag rau peb, vim qhov uas peb txov tus txiv neej no txoj sia. Tus Tswv, thov koj lees paub tej no. Twb yog koj ua thiaj muaj tej no ntag. 15, ces lawv txawm muab Yaunas pov rau hauv hiav txwv, thiab tam sim ntawd hiav txwv cia li tu thiab tsis ntav lawm. 16, thaum cov neeg hauv lub nkoj pom li ntawd, lawv ntshai tus Tswv heev. Lawv muab khoom lawv fij rau tus Tswv thiab cog lus yuav pe hawm nws. 17, tiam sis tus Tswv kom ib tug ntses loj heev tuaj nqos Yaunas. Yaunas nyob hauv ntses plab tau peb hnub peb hmos. Amees. Tag tshooj no lawm. Amees. Ok, peb mus saib txog Yaunas lub neej seb Yaunas khiav Vajtswv no Yaunas ntsib dab tsi na. Ntau zaus peb kev ntseeg ntawm sab nqaij tawv thiab peb tais tais caus peb ua Yaunas thiab os. Ok, peb mus rau nqe 1 hais tias muaj ib hnub Vajtswv hais rau Yaunas uas yog Amitais tus tub. Nqe 1 na, yog Vajtswv txib kom Yaunas mus rau lub zos uas Yaunas tsis xav mus no na yom. Peb mus rau nqe 2 es mam li hais ua ke. Recording in progress. Vajtswv hais tias, koj cia li mus rau pem lub nroog Nanives uas loj heev thiab qhia rau lub nroog ntawd vim lawv tej kev ua phem uas qias twb nrov tuaj txog kuv lawm. Peb mus nqe 1 nqe 2 ua ke tias, Vajtswv txib Yaunas mus rau lub teb chaws Nanives mus qhia rau lawv hais tias kom lawv tso lawv tej kev txhaum tseg, vim tej kev txhaum kev phem kev qias uas lawv ua ntawd nws nrov mus txog saum Vajtswv lawm. Vajtswv yuav rau txim rau lawv yog hais tias lawv tsis tso kev txhaum tseg no na. Ces qhov no yog qhov Vajtswv xav kom Yaunas mus qhia rau lawv kom lawv paub es lawv tso kev txhaum tseg no. Ces peb mus nqe 3, tiam sis Yaunas xav khiav ntawm Vajtswv mus, nws thiaj mus rau lwm qhov lawm. Nws mus rau hauv lub nroog Yaupas. Thaum nws mus txog nrad, nws pom ib lub nkoj uas tab tom yuav sawv kev mus rau tim teb chaws Xapees. Nws txawm them nqi nkoj thiab nrog cov neeg ntawd mus rau tim teb chaws Xapees kom nws nyob deb ntawm tus Tswv. Nqe 3, thaum Vajtswv txib Yaunas mus rau lub teb chaws Nanives, nws tsis xav mus, vim lub teb chaws ntawd yog lub teb chaws uas lawv ua nruj ua si, ua phem ua qias, ces Yaunas ntshai no na. Nws ntshai, nws tsis xav mus no, nws tsis xav mus, ces nws yuav khiav kom nws dim Vajtswv thiab nws khiav kom nws dim nws tsis tau ua tes dej num uas Vajtswv txib nws mus no na. Ces Vajtswv nws thiaj hais rau qhov ntawd no tias nws khiav kom nws txav deb deb ntawm Vajtswv kom Vajtswv tso nws tseg, es nws thiaj tsis tau Vajtswv dej num lawm no na. Ntau zaus peb ua ntawd thiab no na. Ok, ces peb mus rau nqe 4. Tiam sis tus Tswv tso cua daj cua dub loj heev los ntsawj hiav txwv ua rau lub nkoj yuav tog, yuav tog. Txawm yog nws yuav khiav, nws khiav ntawm Vajtswv kom nws dim no na, tab sis Vajtswv txib nws lawm, Vajtswv yeej tsis tso nws tseg. Nco ntsoov tias Vajtswv txib yus lawm ces Vajtswv yeej tsis tso tseg li os, tsis tso tseg li na. Yog hais tias koj yeej khiav ntawm Vajtswv kom koj tsis tau ua Vajtswv dej num ces koj yeej yuav ntsib kev txom nyem li Yaunas ntsib thiab no na. Ces txawm koj thiab kuv los yog peb tawm khiav ntawm Vajtswv tes dej num Vajtswv txib peb ua ces peb yuav mus ntsib qhov kev txom nyem li uas Yaunas ntsib yog vim los ntawm txoj kev tsis mloog Vajtswv lus thiab tawv ncauj no los mas. Nqe 5, cov neeg uas nyob hauv lub nkoj ntshai heev thiab quaj qw nyias thov nyias tus vajtswv pab lawv. Thaum tej khoom hnyav hauv lub nkoj pov tseg rau hauv hiav txwv kom lub nkoj tsis sib. Thaum ntawd Yaunas mus pw tsaug zog rau txheej hauv qab lawm. Lawv twb quaj qw zom zaws lawm tab sis nws tseem mus pw tsaug zog, nws xav hais tias nws mus pw qhov uas hauv qab kom Vajtswv txhob pom nws thiab kom txhob muaj neeg paub thiab no na. Ces peb nco ntsoov hais tias peb khaws Yaunas lub neej no los xyaum ua peb lub neej thiab. Yog thaum peb tawv ncauj ntawm Vajtswv thiab peb tsis mloog Vajtswv hais ces peb yeej yuav ntsib qhov kev uas Vajtswv teev txim thiab no na. Mus txog thaum uas peb los nyoo li Yaunas nyoo ces thiaj yuav dim no. Ok. Ces nqe 6, tus thawj tsav nkoj nqis mus pom Yaunas thiab hais rau nws hais tias, Koj tseem pw tsaug zog ua dab tsi? Cia li sawv thiab thov koj tus Vajtswv pab, tej zaum nws yuav hlub peb thiab cawm peb txoj sia. Nws hais rau Yaunas hais tias, Koj thov koj tus Vajtswv, tej zaum nws yuav hlub peb thiab cawm peb txoj sia no. Tab sis qhov uas ua rau lawv dej ntas cua hlob mus ntawd twb yog Yaunas tus Vajtswv ua rau Yaunas dag. Ces cov neeg uas nrog Yaunas nyob hauv cia li yuav raug qhov kev uas teeb meem ntawd nrog Yaunas thiab vim Yaunas nyob hauv lawm no na. Ntau zaus peb, ces kuv pom ib qho li no, ntau zaus peb tsev neeg los yog peb tus kheej, ntau zaus yam uas yus ua na, yus ua yus xav hais tias nws yuav tsis yog ib qho teeb meem loj, tab sis thaum peb ua na, ces yus tsev neeg los yog cov uas nyob ntawm yus ib sab cia li raug teeb meem nrog yus vim yus txoj niag kev uas yus tawv ncauj thiab yus ua rau Vajtswv chim ces thaum Vajtswv txoj kev chim los ces cov uas nyob nrog yus ntawd thiab cov uas lawv twb tsis tau ua txhaum los lawv cia li raug nrog yus thiab no na. Amen. Ok, peb mus rau nqe 7. Cov neeg hauv lub nkoj sib tham zom zaws hais tias, cia peb sau sawv daws npe thiab rho ntawv seb leej twg yog tus ua txhaum thiab ua rau peb raug kev txhawj ntshai li no. Lawv txawm pom zoo ua li ntawd, ces lawv rho tau Yaunas npe. Ces nqe 7, lawv hais tias, lawv sau npe es lawv rho seb tau leej twg npe lawv thiaj paub hais tias tus uas ua kev txhaum no nws yog leej twg no na yom. Tab sis thaum lawv rho tau, lawv rho na ua cas tau Yaunas, tau Yaunas npe, ces lawv paub hais tias nws yeej yuav tsum muaj dab tsi xwb es lawv thiaj raug kev phom sij li ntawd no na. Ces peb mus rau nqe 8. Yog li ntawd lawv thiaj hais rau Yaunas hais tias, koj cia li qhia rau peb tam sim no saib leej twg yog tus uas txhaum thiaj li muaj tej xwm no. Koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Koj tuaj lub teb chaws twg tuaj thiab koj yog haiv neeg dab tsi? Thaum es lawv paub hais tias lawv rho tau lub npe ntawd lawm, lawv paub tias nws yeej yuav tsum ua ib qho kev txhaum los yog nws muaj dab tsi lawm, es lawv thiaj li nug nws tias, koj tuaj lub teb chaws twg tuaj thiab koj tuaj dab tsi ntawm no thiab koj yog haiv neeg dab tsi no na. Ces peb mus nqe 9. Ces Yaunas teb hais tias, kuv yog neeg Henplais, kuv pe hawm tus Tswv uas yog Vajtswv, tus nyob saum ntuj, nws yog tus tsim lub ntiaj teb thiab tej hiav txwv. Thaum no nws qhia meej meej rau lawv hais tias nws yog cov neeg Henplais thiab nws pe hawm Vajtswv, tus Vajtswv uas tsim ntuj tsim teb tsim ib puas tsav yam no. Ces peb mus nqe 10 seb nws hais dab tsi ntxiv. Ces Yaunas qhia rau lawv hais tias nws tab tom khiav tus Tswv. Cov neeg hauv nkoj ntshai heev thiab lawv hais rau Yaunas tias, qhov uas koj ua no yog ib qho tsis zoo thiab tsis tsim nyog ua hlo li. Rau qhov thaum nws qhia rau lawv hais tias, kuv tuaj ntawm no yog kuv khiav Vajtswv ntag no, ces lawv yim huab ntshai rau qhov lawv paub tias yog Yaunas khiav Vajtswv qhov teeb meem es ua rau lawv ntshai mus ntawd yog Vajtswv ua lawm lauj no na. Ces lawv yim huab ntshai heev rau qhov lawv tsis paub Vajtswv li Yaunas paub los lawv yeej paub ntshai Vajtswv thiab paub hais tias, Yaunas hais tias yog tus tsim ntuj tsim teb thiab tsim hiav txwv no na. Ces yog hais tias twb yog tus tsim ntuj tsim teb ces nws yuav muaj hwj chim npaum li cas no, ces lawv yim huab ntshai heev no. Tab sis Yaunas yog tus khiav Vajtswv los nws twb tseem tsis ntshai thiab no na. Peb mus nqe 11. Cua daj cua dub ntsawj loj heev zuj zus, yog li ntawd cov neeg hauv nkoj thiaj li nug Yaunas hais tias, peb yuav ua li cas rau koj cua thiaj tu? Vim lawv ntshai, lawv tsis xav muab Yaunas pov hauv hiav txwv vim yog pov rau hauv ces nws yeej yuav tuag tiag tiag rau qhov hiav txwv loj na yom. ces nws yeej tuag thiab. Lawv tsis xav tua neeg, ces lawv tsis xav ua phem li thiab na. Ces lawv nug Yaunas seb Yaunas yuav kom lawv ua li cas no. Ces peb mus rau ntawm 12, Yaunas teb hais tias, nej muab kuv pov rau hauv hiav txwv cua thiaj yuav tus. Kuv paub hais tias kuv yog tus uas ua txhaum lawm thiab muaj cua daj cua dub los ntsawj nej li no. Thaum no Yaunas nws lees qhov kev txhaum uas nws ua, nws paub tias nws yog tus ua txhaum, ces cov neeg nyob hauv lub nkoj hauv thiaj raug kev nyuaj siab los yog raug kev txhawj kev ntshai nrog nws no. Ces nws yuav kom lawv dim ces muab nws pov hauv hiav txwv es lawv thiaj yuav dim thiab, vim hais tias yog lawv muab nws pov hiav txwv lawm ces Vajtswv zam txim, lawv tsis raug qhov teeb meem ntawd lawm no. Qhov no yog qhov uas nws lees hais tias nws yog tus ua txhaum lawm no na. Qee zaus tej thaum peb paub hais tias peb yog tus ua txhaum, peb yuav tau los lees tim ntsej tim muag ntawm sawv daws thiab. Peb mus nqe 13. Txawm yog li ntawd los cov neeg hauv lub nkoj tsis ua raws li Yaunas hais. Lawv pheej tas zog nquam nkoj mus kom nquam nkoj, nquam kom lub nkoj mus mus lawm tim ntug xwb, tiam sis cua daj cua dub pheej ntsawj loj heev zuj zus tuaj ua rau lawv nquam lub nkoj mus tsis tau rau qhov twg li. Lawv txawm yog Yaunas nws hais li ntawd los lawv tsis xav muab nws pov rau hauv hiav txwv li na, ces lawv yuav nquam seb puas tau mus tim ntug es kom lawv thiaj yuav dim xwb no na. Thiab txawm li ntawd los thaum Vajtswv ua lawm, Vajtswv yeej tsis pub Yaunas dim li no na. Yog lub nkoj mus tim ntug lawm ces Yaunas lawv sawv daws, Yaunas nws yuav dim thiab vim hais tias nws yeej yuav khiav tawm nws Vajtswv mus thiab no na. Ces Vajtswv yeej tsis pub kom lawv mus tau li no. Qhov no yog ib qho kev uas Vajtswv qhia txog peb txoj kev tawm ncauj tsis yog Yaunas xwb os, tam sim no koj thiab kuv los ib yam nkaus li ntawd thiab no na. Ces peb mus nqe 14, yog li ntawd lawv thiaj tsa suab thov tus Tswv hais tias, Tus Tswv, thov koj tsis txhob rau txim tuag rau peb vim qhov uas peb tso tus txiv neej no txoj sia. Tus Tswv, thov koj lees paub tej no, twb yog koj ua thiaj muaj tej no ntag. Thaum lawv yuav pov Yaunas rau hauv hiav txwv los lawv yeej hais rau Vajtswv tias, yog tias lawv muab tus neeg ntawd pov mus rau hauv es nws tuag lawm los kom Vajtswv lees paub hais tias tsis yog lawv no na, lawv tsis yog tus ua li ntawd no na. Rau qhov lawv hais rau Vajtswv tias, peb muab tus txiv neej no pov rau hauv, thov koj txhob rau txim tuag rau peb no na. Ces nqe 15, ces lawv txawm muab Yaunas pov rau hauv hiav txwv, thiab tam sim ntawd hiav txwv cia li tu thiab tsis ntas lawm. Thaum lawv muab Yaunas pov rau hauv hiav txwv lawm raws li Yaunas hais kom lawv pov na, ua cas cua tu thiab hiav txwv tsis ntas lawm. Ces lawv yim huab ntshai tias, ub, muaj Vajtswv tiag tiag no na. Ntau zaus peb ntawm yus sab yus tus kheej no no, tej thaum es yus mob mob ib qho qhov twg yus cev tes thov Vajtswv kiag zoo hlo, yus xav tias, ua, Vajtswv nyob nrog kuv tiag os no. Ces qhov no lawv yeej pom ntsoov hais tias Yaunas tus Vajtswv nws muaj tseeb tiag tiag, rau qhov peb muab Yaunas pov hauv cas cua tu lawm ces lawv yim huab ntshai thiab no na. Ces peb mus nqe 16, thaum cov neeg hauv lub nkoj pom li ntawd, lawv ntshai tus Tswv heev. Lawv muab khoom hlawv fij rau tus Tswv thiab cog lus yuav pe hawm nws. Thaum es cov uas nyob hauv nkoj hauv lawv pom hais tias, u, Yaunas tus Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim thiab tus ua tau ib puas tsav yam, ces thaum no lawv ntshai thiab lawv pom Vajtswv lub hwj chim, lawv cog lus rau Vajtswv tias lawv yuav pe hawm Yaunas tus Vajtswv no na. Amees. Ces 17, tiam sis tus Tswv kom ib tug ntses loj heev tuaj nqos Yaunas. Yaunas nyob hauv ntses plab tau peb hnub peb hmo. Thaum es Yaunas, lawv muab Yaunas pov rau hauv hav dej, tus ntses muab Yaunas nqos mus rau hauv plab, nws nyob tau peb hnub peb hmo rau hauv, nws nyob rau txom nyem kawg nkaus nyob rau hauv ntses plab lawm no na. Ces peb mus peb tas rau tshooj ib lawm. Nej puas muaj dab tsi hais rau es nyob rau tshooj no thiab? Tas mos mam los txhab me ntsis rau kom peb sawv daws to taub. Nej puas muaj tsi os?